Ya seperti biasa, lihat jamnya jam 4.28. Oke, bagus. Iya, dan ini Suzuka dari Atara Shigaku, shut up. Ya, jadi pas ada di video room tour itu aku bilang, oh aku mau beli Switch, nanti aku mau nabung. Dan Switchnya sudah aku pasang di keyboard Noir itu gara-gara nggak ada keyboard lagi. Dan Switchnya itu ini, atau kamu baca di judul aja, aku nggak peduli. Jadi Switchnya itu Gateron Ink Black V2. Yaitu ini Switch paling smooth yang pernah aku coba, sumpah. Ya jadi Gateron Black Ink tuh ada di satu keluarga 4 Switch. Itu aneh, keluarga 4 Switch perfect jadi keluarga itu. Jadi itu keluarganya itu namanya The Inks. Baru habis itu ada 4, ada 3 linear dan 1 clicky. Yang clicky jelas pasti Gateron Blue Ink. Baru habis itu yang linear tuh ada 3, Gateron Red Ink, Black Ink, sama Yellow Ink. Jadi ini Gateron Black Ink V2 memiliki ya ini housingnya smoky, baru stemnya black, itu jelas banget. Baru habis itu ini 5 pin. Jadi kalau misalnya mau solder ke kayak ini Noir N1, ini buat 3 pin aja. Jadi yang 2 bagian bawah ini diklip. Ini contohnya ini yang sudah diklip tuh, nanti ada birolnya. Baru habis itu ini juga memiliki springnya ini warna hitam. Jadi bagus buat stealthy look, sama kalau acrylic case full yang transparan, kalau bisa dilihat seksi banget sumpah. Jadi untuk spesifikasi Gateron Black Ink V2 tuh itu dari keluarga The Inks itu paling berat bisa dibilang daripada Clicky. Soalnya Clicky nanti pas sudah sudah ada suara klik, baru nanti itu ke bawah lagi tuh terasa biringan. Jadi untuk rata-rata ini paling berat. Baru habis itu action force-nya 60 gram, bottom out force-nya 70 gram, baru itu traffic distance-nya seperti biasa. Ini tuh standar lah, 4 mm, nggak kayak Gateron Yellow Ink yaitu 3,6 mm. Ya jadi untuk soundnya itu bakal ada 2. Jadi pertama yang switch only, baru habis itu yang pakai keyboard. Oke, yang untuk switch only dulu. Jadi aku sudah pakai itu switchnya itu buat kurang lebih 1 minggu. Baru habis itu aku harus bilang ini switchnya sangat-sangat worth it untuk harga 10.800 untuk sebiji, sumpah. Jadi untuk switchnya itu tadi harganya 10.800 untuk per piece di bengkelkeyboards.id. Baru habis itu scratchnya minimal banget, serasa scratchnya hampir nggak kerasa, tapi ada kerasa dikit. Baru yang sedikit bikin gemesin tuh dari switchnya ini, setiap kali ada kamu pencet switch itu, baru habis itu kalau dirilis tuh gentle iya, tapi ada suara springnya tuh yang paling kedengaran perasaan. Jadi itu springnya tuh paling nyaring dari semua strukturnya. Ya kurang lebih itu aja sih reviewnya. Sama kalau ini ditanyain recommend atau enggak, sangat recommended. Tapi kalau uangnya itu kurang cukup, misalnya soalnya ini 800.000 termasuk ongkir, itu bisa ganti substitusi kayak Gateron Yellow, itu juga smooth banget. Soalnya orang-orang yang lain juga bilang kalau substitusinya tuh ini yang lebih mahal tuh Tilios dari Zil PC, baru habis itu kalau yang lebih murah tuh Gateron Yellow, rata-rata seperti itu. Oke, itu aja dah nyerah aku, nyerah. Fuck everything, fuck everything, fuck my life, fuck.